Ci neukalon saboh uroe nyoe bak Facebook Abu Chik ureueng gasien. Kudu mi mijeuet kheun dan kudu weh. Paih sakét até teuh. Nyan meunyoe iwoe u Aceh teungku, manyét jih teungku bèk ka tanoh, mina bak teungku geudong dah beuna. Paih sakét até, ubena ulama dia, dia ijeuet ejek pakon. Itulah peraturan dia orang. Andai kata iwoe nyan meusti iwoe tangan budok nyan u Aceh, paléng-paléng idrop lé polisi. Lakèe meu'ah, saya khilaf. Habéh. Nyan, maka Nabi Allah Adam geumeudoa, baru geupeuampon desya Nabi Adam nyang ka keuh lé geutanyoe gara-gara nan Nabi Muhammad. Ini kelebihan Nabi Muhammad. Ka, saboh. Yang kedua, bunoe lôn peugah dua boh sagai tapeugah. Kelebihan Nabi Muhammad dan kelebihan geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Peue leubeh geutanyoe jeuet keu umat Muhammad? Ci deungoe. Yang pertama, kelebihan geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, geupeugah lé Allah, Nabi Muhammad nabi nyang akhé zaman. Meunyoe meunan tanyoe umat nabi nyang akhé, peue leubeh akhé? Nyang teupat leubeh akhé? Rupanya Allah geupeuleubeh bak akhé, kon bak awai. Sabab ureueng awai payah preh ureueng akhé, nyan leubeh ureueng akhé. Malam nyoe neujak bak dakwah lhèe neuh. Lakoe, peurumoh, aneuk. Watèe teubiet bunoe nyang teurakhir teubiet lakoe. Geubeudôh lakoe geucok aneuk gunci, geugunci pintoe. Watèe geugunci pintoe, geucok aneuk gunci, geusak lam kantong luweue nyan. Beudôh jak bak dakwah droeneuh lhèe, aneuk-aneuk neuba. Teungoh dakwah nyan lagèe nyoe poh 11, ibeudôh aneuk cru iwoe. Watèe iwoe aneuk droeneuh soe ipreh? Ipreh ma, lagèe nyoe. Ipreh ma. Rupanya siteungoh 12 mak ipih hana geuceun lé, geubeudôh ma geujak woe. Soe geupreh? Geupreh lakoe nyang teurakhir. Aneuk gunci bak lakoe, di lakoe nyang teurakhir, soe geupreh? Soe geupreh ngon panyang keunong dua. Habéh dakwah, ya, panyang bodri lagèe martabak aja, dia kupi-kupi. Teuma nyang jeuet keu masalah, ureueng nyang ka woe awai jih, ho geujak. Aneuk awai woe teungku, aneuk gunci bak yah, ma awai geuwoe, aneuk gunci bak yah, rumoh lagak, kiban keuneuk teumang. Meusi kan lakèe meu'ah, nampak lagèe rumoh Pak Haji Daranan. Lagèe nyan rumoh. Kecuali lagèe rumoh tanyoe jeuet tatamong ureueng gampông. Ha? Rumoh ubé raya teungku. Ha. Nyang peurumoh geuh awai woe, aneuk gunci pageue golom na, rot na geutamong. Ka jeuet geugroe pageue, rot na geuneuk tamong lam rumoh. Ah, ujong kan duek bak teras sagai. Cok ija po jamok. Ikheun lé aneuk, "Mak, lôn ci pat, Mak?" "Bak bapak." "Di bapak keuh pinoe hak na woe." Oh, geujak ayah. Di ayah jijak duek ngon lôn, jak peugah haba, jak foto-foto keudroe keuh. Ima ka geupoh-poh jamok nyan. Ya, rupanya awai woe han jeuet tamong lam rumoh. Ya, ci neukalon teuk, umat Muhammad geupeugah meunan lé Allah. Contoh, Adam, Idris. Nabi Adam ngon Nabi Idris hantom na deungoe na umat geuh. Nabi Adam nyang na cuco Nabi Adam, ya. Adam, Idris, Noh. Nabi Noh na. Na umat-umat Nabi Noh nyang geupeulham lam ie raya lé Allah. Dari Nabi Noh nyan sampai keu malam nyoe padum juta thon ka? Meureutoh juta thon ka, ya. Dari Nabi Noh jameun keu malam nyoe. Meureutoh juta thon. Tatanyong cit, ho teuma umat Nabi Noh? Ka meuninggai. Meunyoe ka meuninggai, pat? Peubuet lam kubu tu. Lam kubu. Iji meunyoe hana deungoe neupreh keu soe dilèe. Kap dana doh soe neupreh keu soe nyan sambung. Ka. Ha. Teuntèe umat Nabi Noh lam kubu dua macam sagai. Meunyoe kon susah, teuntèe seunang. Nyang seunang hana jeuet keu masalah, nyang susah. Nyoe nyang jeuet keu masalah nyang susah nyoe, nyang geupoh-poh lé malaikat nyoe, bang geutanyoe, "Man rabbuka?" Han jijaweueb. Bang geupoh ngon tungkat nuraka, sigoe geupoh tujoh lapéh tanoh itu. Geucungké lé malaikat ngon jaroe ngon ukèe malaikat, geuklok, geupeudeungoe, geutanyong lom, "Man rabbuka?" Han jijaweueb, geupoh lé lom, nyang keu nyan buet malaikat. Teuma ka meujuta-juta thon geupoh, ci neubayang tu, sampai malam nyoe mantong keunong poh. Di umat Nabi Nuh nyang keunong poh nyoe pasti teubiet su geukrek. Hai malaikat, pajan neupiôh neupoh kamoe? Geuseuôt lé malaikat, "Kiamat." Geutanyong lé ureueng umat Nabi Nuh, "Pajan kiamat?" Geuseuôt lé malaikat, "Hana kiamat, awak geudong gohlom habéh maté." Hai, urusan kamoe ngon ureuëng geudong nyang meukamoe turi that?" Geujaweueb lé malaikat, "Awaknyan umat Muhammad. Sigohlom abéh umat Muhammad hana kiamat dong." Lalu peue jak awaknyan? Umat Nabi Nuh lam kubu that jra ka keunong poh, ih, tanyoe geudong, geudong pipéh rukok keudroe teuh. Soe laba tanyoe akhé ngon ureuëng awai? Laba ureuëng akhé. Ini mantong khém-khém, ikot that jra ka. Nyan, neukalon, itu kelebihan umat Muhammad geupeugét akhé zaman. Setelah geutanyoe geupeugét umat nyang akhé zaman, rupanya umat Muhammad geupeupaneuk umu lé Allah. Keupeue geupeupaneuk umu? Bék jra that goe bak ipreh tanyoe. Nyang keujeuet umat Muhammad hana panyang umu. Pakon hana panyang? Nabi laén na nyang 1000 thon umu. Nabi Adam, Nabi Nuh, panyang-panyang umu, trok 800 thon, 700 thon. Nabi Muhammad 63 thon. Umu Nabi 63. Lakée meu'ah Abu, ureuëng syik lôn tuan na nyang 63 kan, kawan? Na? Nyang seutôt Nabi Muhammad terakhir malam nyoe. Hana nyang seutôt Nabi. Doa tanyoe doa panyang umu na, tapi umu han tem panyang. Na peureulée doa panyang umu? Han tem panyang geupeu doa droeneuh. Hai peureulée tameudoa, tapi kon panyang umu deh. Ci neueu doa panyang umu. Allahumma tawwil umurana. Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Nyang habéh gura Teungku Imum baca, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Al-Fatihah. Boh meureubah, "Innalillah." Doa panyang umu tapi meuninggai. Meurugoe teuk tabaca tapike. Rupanya meunoe ci deungoe. Allah Taala makna panyang umu nyoe kon panyang hana meuninggai. Makna umu panyang umu beureukat. Umu beureukat lagée contoh umu Nabi Muhammad. Mulai phon lahé beumanfaat sampai woe bak Allah. Hana sia-sia umu. Nyan umu beureukat. Maka ureuëng nyang gét-gét, nyang ibadat ka paih, nyan bagaih geucok pulang lé Allah. Aci neueu ulama-ulama keu muda-muda meuninggai. Abuya Muda Wali ulama paling tertua di Aceh. Paling ubé na ulama lam mandum di Aceh nyoe tundok kepada Abuya Muda Wali. Ukok muda meuninggai. Ureuëng asai ka paih-paih umu, ka paih-paih umu, ka gét mandum lam peurjalanan umu geuh nyan, bagaih geucok pulang lé Allah. Di Jakarta, Zainuddin MZ, muda mantong, dai seujuta umat, geucok pulang lé Allah. Baroesa deh ka muncul lom zikir paling hebat, Az-Zikra, Arifin Ilham nyang meukawen ngon ureuëng Aceh, teumasok cucoe Abuya Muda Wali. Teungoh hebat-hebat that zikir di Jakarta. Rab mandum uroe nyoe ka na zikir-zikir nyan. Ka geucok pulang lé Allah, muda mantong kan? Ha, Alheuh nyan, Raja Solom. Uje keunan ikheun bak TV nyan Ustaz Jeffrey, keu muda that, teungoh mangat that, su lagak, bagaih geucok pulang lé Allah. Jadi ureuëng asai ka gét-gét paih umu, hana panyang-panyang, umu beureukat. Nyoe lôn peugah rahasia bak droeneuh. Nyan Abdul Somad, nyan hana panyang umu. Tiep-tiep malam jak dakwah hana pre-pre, treun kapai, ék moto, treun moto, ék bot, gadoh bak jak dakwah, treun inoe Aceh, Malaysia, ban saboh nyan. Ék panyang umu. Ha, nyan lé Abdul Somad langsung. Oh, laén, laén, laén. Ka silah lé katanya. Kan dah kejadian baru kali ni kan. Kan ambil kembali Abdul Wahid, julu kuwe ho laén ni lela. Abdul Qadir, le buku Abdul Wahid langsung. Bukan. Meunyoe meunan ci neukalon teuk, umu Nabi tanyoe paneuk 63. Maka umat Muhammad hana geupeupanyang umu. Nya, malah tanyoe umat Muhammad óh lheueh geupeupanyang umu, geuboh diskon lé Allah. Na diskon umu. Na tu'oh diskon umu. Tanyoe lahé bak ma teuh blam lahé, na wajéb seumayang laju? Hana. Pajan baru wajéb? Kamoe agam umu balek baru taklif hukum. Pajan umu balek kamoe agam? Umu 15 thon baru wajéb seumbah. Ureueng inong 9 thon. 9 thon ureueng inong ka mulai wajéb seumayang. Geutanyong lé ureueng inong, "Pakon bagaih kamoe Teungku wajéb seumayang ngon ureueng agam? Ureueng agam pakon umu 15 thon baru wajéb seumayang?" Droeneuh ureueng inong awai mulai karena sering piôh-piôh. Syum mulai umu 9 thon ka sot seumayang. Baru siat seumayang, siap ka trok watèe, niet lé ka lampu merah, ka piôh. Ladôm na nyang model siuroe, lhèe uroe, na nyang tujoh uroe, na nyang 15 uroe, 15 uroe, piôh seumayang, seukat lé lom, seumayang lé lom. Ukeue ka piôh lé lom. Droeneuh bagaih mulai le piôh. I kamoe agam, 15 thon mu seukat, maté piôh, lupa nyan. Pajan piôh seumayang ureueng agam? Keucuali cok surat pungo. Ya kan? Ya, kelebihan jih. Maka ureueng inong bagaih seumayang umu 15 thon kamoe agam. Meunyoe umu